2021 kum thar vawisun ni hin bawng, local bawng, kg 86 a ni a, a sa in. Chun local ar, kg 10 le a chenve a ni a. Chun vawksa kg 10, vawisun hin thlaisung kan ni a. Hi thlaisung pawlhai hin hme inhnik takin kan hang buoipui a. Lengkhawm thawtuhai khawm an chunga kan lawm a. Tukum kum 2021 hi kum thar hi hlim tak a, 2021 December chen hang hmang nawk dingin kan inbuotsai a, an tiemhai khawm kan um a, kum thar la ding khawm kan um a, Christmas la dinghai khawm kan um a. Anni chunga chun lawmthu kan hril ni raw se, thlaisungtuhaiin. Fatu leader kei sunga ka nih.